apuntamento in Piazza del Popolo. Giocolieri, sputafuoco e musica popolare, si mangia tanto e si spende poco, anzi non si spende niente. La Sagra dei Rioni, appuntamento in Piazza del Popolo. So buoni sti noci, so paesani. Anche altre cose. Sì, anche sì. Prego, prego, l'olivo a 6.000. Prego, prego. Signore e signori, calate vampocia che li sordi li tiniti. Prego, prego. Prego, signori, dai. No, no, signore, guardi. Tanto qua non bisogna pagare, uno delle più belle creazioni che la faccia per me. Fare un po' di spese. Ah, sì, sì. Madonna, ma ci sta come camo questo fumo, però. Non una carica, dai. Viene, viene. Allora, i soldi alla crocicchia, e dopo niente, Io vado alla Crucicchia. Antipasti, passiamo a questa, allora. Poi sono in a mezzogiorno e vedo la via. Via, via, via. Ma Angelo, questo qua non è mai. Questo è un panino. Un panino subito. Sì, canalete. C'è canalete? Canale, c'è canalete. A lu paese meo se fila l'oro, se fila l'oro. A già se mangia sempre pane de grano, pane de grano. Atento, atento. Cosa c'è? Già ti stai lontano e non me vedi, e non me vedi. Sta che le orecchie, non riprendo. Piace? Ciao. Il tempo dritto lì. Sorridenti? Oh, spoglio qua.